Halo guys, di sini di rumahku banjir guys. Banjirnya ya, ada mungkin yang rumahnya dekat sini banjir. Lah ya banjir. Hah? Lihat itu guys, banjir. Banjir, nice. Banjir guys, banjir. Hah? Banjir sana guys. Ya begitulah banjirnya guys. Banjir. Ini banjirnya ya. Wow. Ada lagi kata-kata ya. Ada. Banjir. Iya. Nah, banjir. Hujannya deras guys. Hujannya terlalu deras. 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 Lihat sana guys. Banjir di sana. Untung nggak sampai sini. Tuh. Cuma yang rumah sana tenggelam. Tenggelam. Bahasa apa itu tenggelam guys? Yang rumah sana tenggelam ya kan? Rumah yang sana. Kalian nggak tahu ya? Rumahnya di mana? Ya segini lah. Enggak, bukan segini maksudnya ya nggak seberapa lah ya. Oke. Mungkin sampai di sini dulu. Jangan lupa like, subscribe, comment, and share video ini sekalian juga. Tata. The next video. Bye bye.